Kada iya tu korangnge, iya tau matoatta riolo mappangaji, makanja, nasaba nappagguruangekko nadapi siddi aya, engka aya tertentu, ya, biasa napodang anak gurunna makkeda, "Nah, iya aya e tu wedding ipake makkoe." Iya makkokkoe tadde maneng ero. Meloka sedding, kokku iya nutta e, tapake iyaro. Iya ko nabacai tauwe mangajiwi, tapaggurui mangaji, iya ko nadapi aya-aya tertentu tapapahangi, makkeda iya aya e tu wedding tu yala sima. Bettuangenna, wedding yala paddoangeng, wedding yapala pake salama, kega wettu nibaca wettunna iya. Tapagguru iyaro. Supaya de nangaji bawang, nalai barakka'na korangnge. Iya. Jadi penting itu, kega termasuk, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وكلهم مؤسسين جمعية نهضة العلماء، وخصوصا إلى Kiai Khalil Bangkalan Madura, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, Kiai Wahab Hasballah, Kiai Bisri Samsul, Kiai Haji Samsul Arifin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi Sahibul Bait dan Ketua TPQ Nahdlatul Ummah beserta seluruh jajaran pengurus. Yang kami ta'zimi Kakanda sahabat Haji Samsuddin dan juga Ketua MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Baranti beserta seluruh hadirin dan hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sitongenna iya acarata metta ladde niro na ipodangnga. Seandainya saya tahu makkeda melo iresmikan wenniewe, saya kasih tahu makkeda sekalian nanti di Muharram. Tapi nasaba sudah terlanjur ini acara, makanja tu kokkui 10-na Muharram ni pamulai. Tapi karena ini acara kita, insya Allah kita ambil berkahnya 10 pertama bulan Rajab. Nasaba makanja to tu, tapi demi natuji aserana, aga senna, bukan Rajab, Zulhijjah. Jadi 10 pertama Zulhijjah. Saba iyatu 10-na pammula Zulhijjah, degaga amala ipigau kecuali amal itu sangat dirindukan oleh Allah dan Rasulnya. Jadi iya acarata wenniewe, detu napada sibawa acarata labe. Nasaba kebetulangngi natuji 10 pammulang uleng Zulhijjah. Jaji namo massidekkaki tu mappammulai 1 lettu 10 Zulhijjah, de to tu napada ko saliwenna tonroi massidekka. Jadi mangkalingaki carama, de napada tu. Lemme mettui barakka'na. Itu yang paling dirindukan oleh Allah dan Rasulnya. Makanya usahakangngi ya 1 lettu 10-na Zulhijjah, ya ko de nengka tau to massempajang tahajud, taggangkulleangengngi tattahajud okko 1 lettu 10. Taggangkulleangengngi. Ya ko de tulle malai 10 essona, siessona, siwennina. Bettuangenna yang penting engka tapigau okko 1 sampai 10. Karena inilah amal yang dirindukan oleh Allah dan Rasulnya. Sitongenna tu mappuasa makanja. Massidekka makanja tu. Di 10 pertama bulan Zulhijjah. Kemudian, karena ini acara sitongenna, sekaligus diresmikan, jadi upasengngi makkeda engka pesenna alena pangulutta Imam Asy-Syaitibi. Makkeda iya nengka addeppu-deppungeng mangkalingagi carama, majelis carama, majelis ilmu, atau organisasi, na degaga sikkiri'na, maka akan bubar. Jadi upasengngi yang mengelola ini, talengngi ciddi wenni lalennaro siulengnge, ada satu malam khusus malam zikir. Iya. Jadi de nangaji, massikkiri. Nasaba iyatu maggurue otak e lai latih. Tapi iya sikkiri e atie tu ilatih. Jadi namo maga kanja'na pikirangnge narekko de namakanja seimbanna siba kalbue, marakko itu. Padai ko engka taneng-taneng, namo taleccommo ko de taboloi, de to tu namelo madeceng. Naiya pabbolona atie tu sikkiri. Iya ko otak e tu pengetahuan. Jadi taimbangkan iyaro. Jadi pasenna tau panrita loppo iya mappasengnge makkeda iya nengka majelis na ilmu toli paddissengeng nappagurungeng na de napassikkiri maka akan layu. Bettuangenna akhirnya akan kering. Iya. Jadi iyaro penting uwasiatkangngi, makkeda nasiuleng modi dalam satu bulan kan dua kali satu minggu. Iya, dua kali satu minggu. Tasapparengngi ciddi wenni okkoro, nionroi massikkiri. Hanya zikir saja. Jadi aja na anak guru mangaji, ipasikkiri. Iya, alhamdulillah ada ya. Oh, Yasin dengan tahlil. Iya, malam Jumat. Ya, alhamdulillah. Jadi itu sangat bagus narekko tulle pannennungengngi, nasaba itu perlu dilatih. Cuma memang nanti pada saat jalan, makanja narekko iyaro zikir e itu bersanad. Yasengnge bersanad, kita ambil langsung dari gurunya. Bisa weddingmo tu banyak di NU ini yang punya sanad zikir, termasuk kemana mopi tu gurutta. Bisa kita undang, iya ko iya aja na iya, nasaba saya tidak fokus ke situ. Jadi makanja kamu tu, bahasanya Ustaz Rusmin ada, bisa nanti diijazahkan untuk sanad zikir, bahkan bisa gurutta Puang Makkah bisa kita anukan, Habib Puang Makkah bisa kita ambil langsung dari situ. Banyak yang bisa dianukan. Iya, iya, ko langsung ko gurutta Puang Makka, langsung ko tona. Iya, itu diambil. Apalagi itu dia dari muassis NU. Jadi secara sanad zikir bisa kita ambil, kemudian secara sanad keturunan itu juga. Nasaba anakna pendirinna NU Sulawesi Selatan. Makkiro. Jadi itu yang paling bagus. Pada itu tu nasembara to mala sanad zikir. Kemudian, iya tu kongka gaga ijama makkoe, tantangannya juga berat. Iya, luar biasa itu tantangannya. Ina mega to tu bicara. Iya. Tapi dena marigaga. Apa makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya kongka deceng mupigau'na, nangka tantanganna patterrui. Nasaba engka tu kedudukan najanciang ko Puang Allah Ta'ala. Tapi iya kongka deceng mupigau'na de toga tantanganna salai bawang. Maka moega tau wedding jama tu jama-jama. Itu pesanna gurutta. Jadi, wasiatkangngi pasti ada ujian. Ujian-ujian itu pasti datang. Tapi sitongenna, uya tu ujian e, narekko meloki mabbicara hakiki, Puang Allah Ta'ala mato tu pakangkai. Supaya dena to makkita lokkoro. Iya tu idi, iya ko yangkalingai adanna tauwe, maderri berubah perasaangnge. Iyaro Puang Allah Ta'ala nattungka, makkeda nekkelorengngi kada aja je ne rumuangkalinga, iya bawanna. Makanya itu ujian itu sitongenna supaya kita fokus kepada Allah, bukan kepada manusia. Apa iya ko okkomi tauwe melo fokus tu, degaga ko bicara tau lino, jangangngi. Tuh, dega purana tu, istilahnya engka si pigau salah si, dega pigau salah toi. Itani gare cale, mabbage-bage nasa masogo, de nabbage nasa sekke paga. Ita kan. Degaga tu, dega. Tetap salah, dega pokokna kepala desa makoto, engka bantuan ipatamangi naseng, ai, maka tega matu nala ko tamero bantuan. Sana dega bantuan naseng maneng kemana kepala desa, de managa pembangunanna, itani gare. Jadi, de tu gaga, de gaga jama, de gaga tantangan. Pasti engka tau bicarai. Pada mitu ko masigi, pasti engka. Imangi makoto, maponcoi baca naseng aga je imang de aja ga napala. Tuli surat pendek minala, qul huwallahu minata. Sisenna malampe mate naseng mapeddi uttu, de messuju, mana kemana ko lampe na bacana. De makotiha, de gaga, de tu gaga ko kehidupan itu pasti. De tu ya tapi makkeda gurutta. Nakkeloremmi tu Puang Allah Ta'ala supaya fokuski lokko alena. Jadi, iya ko rupa tauwe tu melo yonroi sanre, malemma sanre sanre. Makanya saya sampaikan kepada yang mengelola ini, setiap mau memulai acara, kita bertawassul. Iya, tawassul ki. Takiringangi Fatihah Nabitta sibawa wali, para wali-wali Allah, termasuk muassis NU. Itu muassisna NU mappammula Kiai Khalil Bangkalan, Madura, kemudian Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, Kiai Wahab Hasballah, Kiai Bisri Samsuri, dan Kiai Asad Syamsul Arifin. Itu ke bawah. Jadi, itu penting. Nasaba energi, makanja to tu matu kongka to acarata ziarah kubur. Iya, jadi ada ziarah makam. Jadi tau panritata okkoe Sulawesi, aga senna, Sidrap e, ta ziarah-ziaraiwi. Gurutta Kiai Haji Abdul, aga senna, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng. Engka to tu gurutta Kalipa Baja. Engka to tu Sebojo. Engka to Sayyid Karama. Engka to Seboddi. Mega tu ko paonronna menurut alena gurutta Puang Makka, makkeda Sidrap itu adalah sumbunya para wali. Onronna metto walie sipulung. Kopi Sidrap nappa tabbage. Jadi, iya tu Sidrap, onronna memetto walie. Iya. Jadi, itu barakka'na Sidrap tu. Jadi, makanya, tasiara-siara iyaro. Apa iya tu walie, Pak, de tu namate, de namate. Puang Allah Ta'ala makkeda, sesungguhnya para wali-wali Allah itu tidak mati di sisi Allah. Apa alamna tu te kokkoni anu, itu alam barzah. Ya ko makkeda barzah kan tembus situ sitongenna. Tembus pakkitanna lokko lino, tembus to lo suruga. Iya, jadi bagus itu kalau ada ziarah. Iya. Jadi magampang mo tu makkeda koki jolo lo. Itu. Iya, loki siare kiri-kiringangi Fatihah gurutta. Jadi itu wasiat-wasiat saya sebelum ini, nasaba ko tantangan tu na, karena makkeda pasti engka, kemudian kita juga harus istiqomah. Nanti juga saya kasih amalan khusus untuk Pak, iyatu bolae ko nonroi te mangaji barakka loppo. Iya, insyaallah barakka. Ini menjadi saksi Bapak Ibu sekalian. Iya ronna alena tomatoatta yang membaca Al-Quran itu luar biasa, Pak. Pak, tapi iyatu korangnge namudahkan itu Puang Allah Ta'ala. Namudahkan. Tapi iyatu korangnge de tu napada oki bahasa Indonesia. Iya korangnge ko tasalai, nasalai tokki. Tellu taummi de tangaji, de natissa tu baca. Tellu taummi de tangaji, de natissa mangaji. Iya bahasa Indonesia, iya napura mo taggurui de na, namo silalo tammoto issa to baca. Iya baca korangnge de. Nasaba engka hadamna tu korangnge. Engka hadamna. Tassiddie lapalettu engka malaeka monrongngi. Iyanaro yaseng hadam. Engka to tania lapaleng, mattungke kata. Misalnya, Bismillahirrahmanirrahim. Engka hadamna iyatu. Jadi, iyanatu napake tau panritae makkeda engka metto tu isa'na lapalengnge. Nah, jadi iyaro korang yang pai hargai, namo siddimi hurupu ihargai toi, nasaba engka hadamna, engka malaeka'na. Iyanatu ampai wettunna ipaturu Qul Huwallahu, pada eganna sepertiga malaikat Al-Quran itu bersama surah Al-Ikhlas. Iyanaro nakkeda tau panritae, iyatu ampai makkeda Nabitta, mubacai cica Qul Huwallahu, pada ko mubaca sepertiga Al-Quran. Nasaba malaeka'na surah Al-Ikhlas sama dengan sepertiga surah ayat di dalam Al-Quran. Nah. Jadi, iyatu ko engka bola ibacang surah Al-Ikhlas, mancaji pallawa iyatu. Iyanatu ampai korangnge, laiyala, iyaga senna, iyala waju-waju, iyala pakeang. Kega yaseng, engka tu yaseng pong ko ale to, ibaca Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, surah Al-Ikhlas, ayat kursi, nappa iyabberrungeng lao ko pala limae, nappa la yaseng pong ko watakkalewe. Iya ko meki patamai, ibacai, nappa yiso, la yiso itama, kada. Mapellapi nappa ilappesseng. Dua rupa tu. Iya ko meki iyalai isaliweng, iyanatu yabberrungeng. Iya ko meki patamai, ipatamai. Idi mani kega meta pake. Tapi iya ko to me matinro, isaliweng. Iya ko to moto, makanja ko iso itama. Itu ko pasenna gurutta. Paddissengeng iya walengnge. Itu, jadi, namo ayat kursimi, namo ayat kursimi baca. Nappa lai, iyatu ampai ko to pura millau doang, ko to millau doang. Ito millau doang asalamakeng. Pura iyaro ibaca Fatihah cappa, na nappa lai iso itama. Iso itama, yalai barakka'na. Tapi sitongenna ko alena pangulutta Mantasapi berdasarkan hadis Nabi. Iya ko to millau doang na tolak bala, ipangolo saliwengngi pala limae. Aja ni pangolo laleng. Misalnya makkedaki, "Allahul ladzi la yadurru," mangolo saliweng. Aja ni pangolokko alewe. Apa iya tu ko mangolokki alewe, laibawai abalae lokko alewe. Iya ko pangolo saliweng itolak yasenna. Makanya ko runtuki tau millau doang na pangolo saliweng limanna aja takkeda mage sia nengka pajara baru massehere siko millau doang. De, idi mi makurang paham. Itu ya. Jadi itu anunya. Tapi engka melo sampaikangngi, makkeda iya tu korangnge, iya tau matoatta riolo mappangaji, makanja, nasaba nappagguruangekko nadapi siddi aya engka aya tertentu. Biasa napodang anak gurunna makkeda, "Na, iya aya e tu wedding ipake makkoe." Iya makkokkoe tadde maneng ero. Meloka sedding, kokkui anutta e, tapake iyaro. Iyako nabacai tauwe mangajiwi, tapaggurui mangaji, iyako nadapi aya-aya tertentu, tapapahangi makkeda iya aya e tu wedding tu yala sima. Bettuangenna, wedding yala paddoangeng, wedding yapala pake salama, kega wettu nibaca, wettunna iya. Tapagguru iyaro. Supaya de nangaji bawang, nalai barakka'na korangnge. Iya. Jadi penting itu, kega termasuk ayat kursi. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Barakka maneng itu. Dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah. Laqad ja'akum, 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Makanja, Suratul Mulk. Podangi makkeda itu kafitenna koro Suratul Mulk di yase. Iyaro taamalkan, bacai cica siesso siwenni, cicammo. Tapi wettunna ibaca, mappammulai mangaribi, lettu sebelum loro. Jaji aja tabaca yolona loro lettu purassara. Usahakangngi tasapparengngi wettukkue. Mappammulai monrinna mangaribie, lettu sebelum loro. Tasapparengngi wettu, kega wettu nawedding tabaca. Ko meloki, papasenna gurutta Kiai Haji Muhammad Sain itu, Abdul Ghani. Makkeda, iya ko Suratul Mulk itu aga gunana? Pake salama ko laleng kuburu. Degaga tau buru watakkalena tu, narekko nulle pannennungeng itu Suratul Mulk nabaca. Istiqomah dia baca satu kali dalam sehari semalam. De nanrei tana watakkalena tu. De to tu nakennai pacalla kuburu, yaitu ampai Suratul Mulk, makkedai Nabitta surah Al-Munjiah. Perisai dari azab kubur. Nah, iya. Jadi tomatokku, apa, macawe-cawe ni tu. Iya ko, jadi macoco e kan, manessa ciddi mani tajeng. Dena mungkin mate maloloki to. Pasti mate matoki. Yopu idi malolo e dua mopa ko de to mate malolo to mate mato. Itu. Yopu idi to mato e dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki. Tapassadia eleta. Itu. Tabaca iyaro, tillaui barakka'na ko pura tabaca. Kiaga mudahkangngi Puang dengan berkah Suratul Mulk, tamudahkangngi amateangekku, taterrangi kuburukku, tapaleppaka pole ri pacalla kuburu. Minta berkahnya. Insyaallah. Suratul Mulk, tabaraka. Pa iya tu surah lima itu enneng, bahkan enneng. Enneng tu surah nabaca Nabitta. Wenni-wenni ero, demi ni rolle ko idi. Termasuk surah Yasin. Ada Suratul Mulk, kemudian Ar-Rahman, kemudian Waqiah, kemudian Kahfi. Nabaca itu Nabitta. Jadi, ibaca itu ko, tapi de nulle di wenni-wenni to, tasappa ni. Tapi engka maneng motu turunanna. Kega turunan. Ayat, aga sana, surah Yasin, turunanna ayat kursi. Surah Yasin turunanna ayat kursi. Surah Ar-Rahman turunanna Inna A'taina. Magi nakkeda ku turunan, ini perlu. Aja takkeda maponco ilari lokoro de, makie. Iya tu surah Yasin pattolak bala. Pattolak bala. Na iya pattolak bala e termasuk ayat kursi. Iya tosi tu Ar-Rahman, pappatennang ati. Tenangan keluarga. Tapi Inna A'taina, pappatennang ati to. Itu jadi, itu ya. Jadi, ini mani, yako makkeda de nausempa bacai Ar-Rahman, tabacai Inna A'taina, supaya tenangi atitta. Iya nengka tau maderri cia matinro matanna, tuli tassela-sela, maderri mabbarebba arona, baca surah Yasin. Baca surah Yasin. Paja tu. Tapi makkeda, wah, de bisa mengaji ustaz, malampe ladde. Ayat kursi na. Ya ko demo patapa ayat kursi na makunru tongeng iya. Tapi insya Allah taggurumi matteru, agguru moki. Insya Allah nalengi tu kemudahan Puang Allah Ta'ala ko Korang. Nappani akkapalaki, akkapalaki. Angaji padaki Imam Tasyafi. Makanja ko mangaji padaki Imam Tasyafi. Iya tu Imam Tasyafi mangaji, de nalette ko de napalai. Ipangaji ko gurunna, deni palette ko de napalai. Jadi pas temma napalati Korangnge. Maka kanja, maka ada sidi naya nabaca, muapalai mulette. Maka na makunru apa je otak ko to matu anu stas deken ri leo makunru na mulanya kalimat ratu na de muapalai. Kan na cidi me tu aya. Ko purani tapala, talani panguppu ko massempajang sunnaki. Talani panguppu iyaro. Makkitu. Jadi angaji padaki Imam Tasyafi. Namoje tu anak, taidi anak-anak biccu ko to memang pangaji pada Imam Tasyafi. Temma to tapala toni. Jadi iyatu ampai to panrita riolo, de' tu nakkapala Korang, laomi mangaji. Tapi iyaro gurunna de' napalette'i narekko de' napalai. Jaji nabaca lima aya, lima aya, de' mulette ko de' muapalai. Yopui dia namalengngo nasapalari ni. Apa engka adi de' name botting. Mi panre temma gare. Itu, iya to aro. Ya, tapi de' to nagaga panre temma kapang okko di. Nggak de' to. Jadi iyaro perlu ro, oh, sampaikan itu. Penting iya he. Nasaba iya ko meki, de' to tu nakkeda ipatemma pakorangnge iya pala apa namalolong syafaat. Iya tu tau makkapala korangnge, iya lessa tu syafaat ko sori monri. De' nakkeda napala korang 30 geso, iya takkapalamo, namo de' nalettu, namo lima mi aya tapala, yang penting makkapala ki matteru. Natamate, berarti kita meninggal dalam keadaan menghafal Al-Quran. Makkitu sitongenna, jaji aja tapetturennu nakkeda, "Woi, ega paje tu, de' patu bacang." De', namo ta akkapala mokki, iyako makanja tu ko mappangaji ki, misalna mappangaji ni makkoro, tapamulani Suratul Baqarah ayat 1 sampai 3 misalna, tuli tapakoli-koling ero nabacai, iya matu kongkai, pemangnge, tatutu ni korangnge nappa tasuro bacai, makkomo tu narang. Lolo, tadde simonri, pamakoatu, padari ko mabele-bele tu, tadde kada aga naro sambunganna na cappana. De' namarigaga, de' namarigaga. Taggurui matteru. Kemudian, makkada biasa mitau mancaji imang, mitau bang. Iya tu bangnge de' to nancaji masalah. Iya mitu imangnge parellu ki matika. De' nasembarang. De' nasembarang. Parellu to yassikolang cedde iya tu imangnge. Iya. De' nasembarang, Pak, mega tu makkokko atau iya namakanja na bacana tappa meloni maju. Itu. Yo poko sibamoki okkoe, de', saya itu sebenarnya kalau imam paling takut. Nasaba biasa wa guru tasawuf imam. De' tu berani mancaji imam, Pak. Saya ndak berani. Nomor dua, de' metto namakanja bacaku. Tapi iya tu imangnge marejjing. Marejjing. Ndak sembarang itu. Jadi, iya ko meloki makkeda aja tagampangeng iyaro maju, layolo. Aja ni gampang. Iyo pokok bahai idi mani bawang. Namo meloki akkatellu bang, de' to namarigaga. Iya mi ko imang atika. Papatikakeng, de' nasembarang. Aja nakkeda maggurunna mangaji te weddinna mancaji imang, de'. Aja. Jadi untuk imam, tapi makanja sero makkeda, ka biasa siladaki sappa meloi mappawitiri. Apa manu je tu NU. NU mo tu ko isaliwenna Ramalang. Iyami ko Ramalangi maderri mancaji Muhammadiyah maneng. Apa arua mani nala, arua mani rakanna tarawena, padahal iya tu NU 20 tu tarawena, de' narua, gitu. Jadi, iya tu NU mancaji Muhammadiyah ko Ramalangi. Sesa. Jadi, sesa wakko. Jadi, itu NU 20 tarawena. Nah, iya. Jadi, Pak mega idi arua. Apalagi malleppa si te mati, kedua si malleppa. Untuk Muhammadiyah mengambil hari Rabu. Itu pemerintah yang ditetapkan oleh pemerintah itu mengambil hari Jumat, anu, Kamis. Ko menurut ita matu, kega meta curi. Iya. Jadi ini penting saya sampaikan, tapi seluruh dunia, Pak, tidak ada organisasi yang berhak menentukan Lebaran. Semua yang menentukan itu adalah pemerintah. Cuma memang Muhammadiyah diberikan oleh di Indonesia itu. Makkeda memang Indonesia lele memang. Iya, itu. Jadi de' namarigaga aja tersinggung di Muhammadiyah, silahkan Lebaran. Napaki makkaroba ya rossona komedi makkaroba. Iya, Pak Mandari to tu malleppa de' name makkaroba nasaba jasi sepi. Iya, berarti ya tu de' nakkaroba sona de' pa nayakin. Iya. Iya. Ko makkaroba ni to solepperenna alena, berarti yakin betul bahwa ini sudah masuk. Anu, yami ko napattikkai kada baja siseppi, ya, itu lebih aman. Berarti bata-bata mopi itu. Iya. Kemudian, mega mo kapang, makanja to matu buka ki akkarobang. Pokoknya anak guru pangajitta, makkeda itu makkaroba. Itu makanja tu, karoba ki. Pak, iya tu karoba ya, Pak, makkeda Nabitta, iya ko engka tau mampu makkaroba, na de' nakkaroba, aja musuro maddeppe ko masigi. Iya. Iya, Nabitta makkeda, "Lam yaqrabanna musallana," aja musuro macawe pole masigi, suroni mabela. Padai bicara ero bicara, Pak, komi pabbicara lempu idi lao Ogi. Pada ko to makkeda, meka mappabotting sangadi, pabbotting anuremu ro. Lao ko bolae ko engka mo wettumu, ya ko de mulo bolae nengka wettumu, na de mulo bolae aja banu puja bolae mumate. Pada ko makkiro bettuanganna pangolli na maladde. Iya na de mulo makkeda aja banu mulo aja siseng mulo bolae. Makkeda Nabitta, ko engka tau mampu makkaroba na de nakkaroba, podangngi aja naddeppe ri bolana Puang Allah Taala. Bettuanganna aja na mulo masigi. Tu bahayana, Pak. Kega yaseng tau mampu makkaroba, tau engkae nagenna napake makkaroba, na de to nangka mato nanre. Iyana rasa tau mampu. Kade je gadi akkatenni Ustaz, iya, tapi gadi moko bangnge. Iya, itu. Itu jadi ta usahakan. Iya. Tapi engka pa tu maladde, pada engka sapi de nakkaroba, tau gimpe tu iya tu. Iya tu. Tapi de to gaga, kodi de to gaga. De gaga de, iya. Iya nangka pada engka sapi de nakkaroba bawangi daging. Na tersinggung. Iya, itu kan. Iya, jadi, iya, perlu itu. Cuma iya ko pasenna gurukku ya, Ni Al-Fakir, pasenna gurukku, napodangnga ro makkeda, Semo Manur gurutta Seno makkeda, enak. Aggangkulleangengngi makkarobai ciceng. Aggangkulleangengngi makkarobai ciceng. Usahakangngi hadere ko narekko melo igere. Iya napatadanni te piso atau iko ko iko maggere, iya ko tadangngi piso attokanni ati. Tapalampiri umurukku po, tapasempoiyangnga dalleku meka makkaroba tau pemeng. Genna iya tu pemeng matu. Iyaro tapake taggangkulleangengngi takkaroba ciceng. Taggangkulleangengngi. Tapi hadere ki ko megere, Pak, mega to tu tau mabbage daging pi tenengka. Iya ko megere hadere ki. Tita iyaro. Nasaba depa tu nammitti darae okko tanae, depa nadapi tanae ko ire'ni tu allonna olokolo igere e. Depa nalettu okko tanae tu darae mitti e, nalettu nappalanna. Lebbi malessi iya tu menre na naiya ennona. Itu. Jaji makkeda tau panrita pahakiki itu, degaga ibadah paling cepat tembus itu kecuali kurban. Nasaba manre pi pisoe, nakedo appalanna. Depa nalettu tanae, lettu'ni appalanna. Maga lessinna iyaro. Iyanatu nakkada, iya ko manre pisoe tappattokangngi ati. Nasaba siacciora tu paddoangemmu menre. Nah, itu hakikinna tu. Iya. Engka to tu tau naseng, "Yopi ya ustaz siselleka, iya taungnge iya, tau pema beneku." Salah-salah tu iya tu. Akkada sisengngi iya taungnge iya, tau pema dua ka baineku. Illo dongi, pada-pada mia tu ciddi si tau pema ko makkadasiki baineku si. Iya mi ko meki pagennai dua baineta, de namarigaga. Dua ni tu makkaroba. Iyo, pokok makkada iya, de, pasiaccorangngi. Cuma kalau saya lebih utamanya karena engka to pendapat tu makkada, iya ko makkunrai untuk alena mitu. Jadi usahakangngi nalakkaie makkaroba, naniakangngi untuk istri dan anak-anaknya. Iyaro lakkaie lolongengngi pahala sunnah ainiyah. Untuk bainena lolongengngi sunnah kifayah senna. Jadi gugur itu gasna sunnahna berkurban karena diikutkan oleh suaminya. Jaji ko makkarobaki, na siddi sapi pitu tau tama, idi tapaccioni, ko idi asetta tama, tapaccioni beneta sibana'ta, makkedaki, "Kurbanku ini untuk diriku, istri, dan anak-anakku." Makkiro. Jadi, tapahang ya? Wedding tu ipaccio. Demi na wedding oki maneng asenna. Ipacciomi istri dan anak-anakku. Iya. Apa Nabitta makkoro? Makkeda ini dari Muhammad dan wa ali Muhammad dan keluarganya Muhammad. Dan kemudian yang kedua untuk umatnya Nabitta. Itu barakka'na Nabitta purani nakkaroba tau de'na mampu. Jadi upasangi akkarobaki ya. Makkeda gurutta Pak Sanusi Baco almarhum, iya nengka tau mappelo i dua buku siesso siwenni suroi makkaroba. Apalagi ko pelo suri, ai suroi makkaroba. Pak sibatang mi atu nalegga na 360 na solalenna sitaungnge kali dua ni gare. Karena 600 na lebbi. To, 720. 720 esso. Na tassibata berarti 720 batang. Kali 1000 ni gare. Tanna nala me 3 juta. Itu, de metto. Pada mi makkunrai, ya, pengelli badda'na 200 sabbu siula sure makkaroba. Itu jadi usahakan kemampuan kita. Ya, usahakan ero, ya. De to tu nanu, Pak, barakka'na tu karoba luar biasa. Cuma mega mi tau salah pahang, apa iya siaro nakkutana naseng, aga hukumna makkaroba narekko de to padia kikai, paja nakatuli hakikamu makkutana. Maka to kunru. Manu mi tau kalasi mi je tu, Pak, tuli makkutanangi hakikana, melo mi pattujunna cica mani maggere na dua. Naseng mako pasigarubanni akika siba karoba. Mana ka tuli iyaro akikana na wasa akika, iya tu akika cicemmi sunnakeng. Iya korobae taung-taung. Iya aja takkada pura nama koroba taung dolo de. Na, iya nalapisi taungnge sunnakeng siki. Cuma apa sipulu-pulungi ko marejjingi cicengi. Iya tu ampai di Ogi engka yaseng uleng cipi. Isseng yaseng uleng cipi. Uleng siaga yaseng uleng cipi. Ha? Iya tu uleng cipi makkoiye. Purai napake dina maddamalang. Naka? Purai napake dina maddamalang, nappa monrinna ramalang, okko tu laba botting tauwe. Okko bulan Syawal, mappabotting. Iya ko kui Sulkadda tu, dena nappabotting. Nasaba magai, napassadia sidina pa melo jokka jamaah hajie. Melo tipake makkaroba. Nasa iya mo pabbotting okko tu cedde mi soloreng. Iyana tu nakkada uleng cipi. Macipi dina napake. Nasaba pura napake maddamalang. Na depa nagaga wettunna massappa. Mega sitau botting na wasa botting okko i bulan Syawal. Ko patau botting ko bulan Syawal. Sitonra-tonra silalu-lalu patala undangangnge. Mega ni macai. Nasaba pole ka nasa solo na de nala solo ko bola. Engka pa maladda melli bo baru siba polope baru noki haji anu 20 sabbu nasa tau pasekke ni 50 sabbu besa soloreng. 20 sabbu na soloreng awe. Wasa makkadami te ko naundangi mohon doa restu de nakkada mohon bawa uang. Ih, maje salah paham itu. Makkadami mohon doa restu. De nakkada mohon bawa amplop. Nappa maka cai ko cedde na soloreng tau. Jadi masalah to ite ro, Pak. Masalah to iyaro pappabotting ero. Iya je rompai masalah makkoro tuli mallellung ampello apa tuli makkeda catakmu jolo, catakmu jolo. Kagaga nallio ko pasae, catakmu jolo. Mega ladde inrenna. Jadi anu cedde iyaro ibu-ibu idi, ibu-ibu, aja na namaroala habis tongenna, aja na namaballo ladde lammingi. Takkarua pulona juta iwaja, sipolowenni micengari. Napasa bencongnge lettu subu, ele pura pake natettaini korewengngi. 20 juta iwaja, bencongnge minyameng. Aja natani cedde iyaro ro bettuangenna kurang-kurangini. De to gaga wita tau ko manre ko bottingnge tuli kacenga-cenga mitai makkoa naseng. De to gaga. Aja natani. Makanja namo sarapo-sarapo makkoa mi nappa tarita ballo-ballo banrena aja na maballo ladde. Iyaro dita 20 juta tataroangenni anakta napake mammodala ko pura botting matu. De nagenna sitona wedding madeceng. 20 juta cappu di icengari tittimi bakko bencongnge mi pasang de gaga. Macella matanna paddekke ini tettai sikoreweng. To, de to nakko atekko mai e. Ha? Mapparingerrang ma ya usaha, mapparingerrang ma. Itu. Jana liwa. Iya, de gaga. Sipulesso je de gaga. Tengah benni napaddekke. Lettu subuh selesai. Ele, bener je ele selesai. Arewengi nagettenni. 20 juta ibaca. Tenama-nama igare. Nanai kocci kitu de tisseng eleta. Itu kere. Jadi mesti meto pa taliwa-liwa, apa makkunrai na je makoko masolang. Mega. Apa namu ustaz sewita maccio to. Gitu. Jadi antani cedde ye, bettuangenna makanja ku ruba iro cedde aja na taliwa-liwa. De na marigaga engka pesta, Pak, de na marigaga, tapi aja na naiya ro taliwa-liwa. Kan ni mala ni kipas, ambala. Iya tu biasa ambala engka patamu na ibukka ni lebba. Di, engka patamu ambala e maka le buku plastik, nonroi maccule anak, nonroi lalu paseri. Iya ambala e mako ko iya sapatu mani ko to tama bottingi ka oe. Degere. Jadi kadangkala engka to tu gaga perlu iluruskan. Iya. Artinya merasa ini perlu. Jadi itu ampai tekko kotae wita salama, nasaba maggedungi. Yo pui di okko desa de gaga. Itu kadang kala. Na marejjing apa ceramah tekko kui botting apa tappa sulla matanna indo na botting. Opo ko kui make de na sulla matanna pa de to na pa botting. Iya ko kui botting kita pelala matanna mako sepatau na kadda na subembe. Itu ini na dodongi paccaramai padahal memi pakainga. Itu. Tani cedde ye. Pak iya tu warone iya na tu nalakkai tamana moji tu tadodongi. Iya, lakkaitta tadodongi akkaresongenna tu kasi makkaliccua makkareso maga Muhammadar Rasulullah. Di mallotto tu iya berengnge de gaga de sakkadaga gunana. Itu dalle, iya bettuanna. Iya meto tu je matae maka ja. Iya tu maka igang kosokna matae tu. Mangotoi naseng, ai, maja lampunna mei pallibu maga. Sala cedde HP makototo. Dega cedde bawa berubana, yelli si, tareppa juta si salana itu, pabbunu lakkai mana itu. Baik kongka baineta makkoro, Pak, tasapparengngi passelle. Tuli napanrasa-rasa. No. Jadi, kemudian, paringerranga makkeda, iya matu ko nadapi iya serana Zulhijjah, tau usahakan ko wedding engka acara ko nutta ko sera Zulhijjah tapatujuiwi. Malam 9 Zulhijjah. Iya, malam 9 nah. Berarti 8 Zulhijjah malam ke-9, malam Rabu natuju ro, iya. Usahakan nengka acara. Engka tu pasanna gurutta, tau panrita e, tau panrita walli e. Nigi-nigi tau de natinro enneng wenni malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal, dan malam Lailatul Qadar. Atau makkeda malam Jumat. De natinro makkasiwiang matteru nadapi ele. Iya ko mate iya tu tauwe tedde wujuna ko kiburu. Lai jempu langsung ya. Iya tu gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, de tu natenra itana watakkalena. Apa pas ipasuru nalenya to. Saya diberitahu oleh gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum almaghfurlah. Tudang-tudanga sibawa ko pesantren ero, cerita-rita gurutta, jarang makkutana ka tu ko gurutta ko mani, tapi magi ro biasa nateppa tergerak atikku makkutana, Pak, naceritai kisana, makkeda, iya tu gurutta engka metto wasiatna makkeda, iya ko pole mate-mateku baja sangadie nengka mo Haji Fathuddin, Haji Fathuddin musuro pasuruka. Tappa makkedaka, wah, kami waktu tenang. Kedaka, gurutta, engkaga lain-lain wettunna tapasuru gurutta ro Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Padakku walli je. Akui bahwa dia adalah waliullah. Pasti tu ko walli engka keistimewaan, keistimewaan biasa makkeda bosi ga atau maga. Makkeda gurutta, nak, iya tu gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Tadde memang to tu. Pas upalenna okkui laleng calori e, pura ubaca-baca mappasuru e, lau bukkai passiopa walung okko ulunna, lau bukkai de metoni kaisana. Apa mani laleng, sapuru ilo yawa makkeda de to karena taloso, de metto gaga isana. Jadi de namelo tanae tu gessai gurutta. Langsung dijemput. Iyanaro gurutta ro, iyanatu ya ampai, Pak, maka rippa, maka ponco bacaku ko engka tau tuli mappasala. Mammaulu salai, mammeraja sala to, mabbarasanji sala to, mabbaca doa salama ki sala to, mabbaca tallakingi sala to. Tuli makkadama tu iya, magi je tuli mupasalai. Iya ko salai iya gaga nacecce Puang Allah Ta'ala siba nabitta berarti iyaro tau pigauengngi pasti tau ilaknat. Makkiro. Na mabbarasanji gurutta. Itu kere. Mammaulu, mammeraja gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Maje pe nancaji walli. Namanawai gare. Iya ko naceccei Puang Allah Ta'ala siba nabitta maulu siba barasanji na maccenne gurutta mammaulu. Lettu Kalimantan mammaulu. Magi pe nangka mancaji walli. Tegere. Jadi, ya, maponco mi tia bacaku, de mega daleleku, poda bami makkeda, iya ko naceccei Puang Allah Ta'ala siba nabitta ro mammaulu e mammeraja e, de memang nancaji walli gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Na alena maccaramangi mauli siba meraja. Alena topa mabbarasanji, mani yakka mancaji walli. Tabali ni gare pakkutanana, kada sappara tosi ka gurunna iyaro tuli pasalaingi mammaulu e mammeraja engka ga mancaji walli. Karena de ga iruntu. Kega namanya tacciori. Aja namanya ga bicaratta. Namanessa tu tau panritae matewe salamae we. Namangkati rita, Pak. Saya banyak menemukan itu keistimewaan-keistimewaanna gurutta. Makanya kita di NU itu di Nahdlatul Ulama jelas jalurta. Itu apa? De nengka tu marko do. Saya ndak. Makanya gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle mappasang makko. Gurutta Kiai Muin Yusuf berpasang begini. Gurutta Kiai Asad, gurutta Kiai Malik Belawa. Magai nasaba ko bangsanaku de bajang. Pendapatna mi gurutta wala, na maka gampang matu ko natanaika ko suri munri malaika, makkada, "Ma macaramangi makkoro, kada lo banu tani gurutta Ambo Dalle, niga suri makkada." Itu. Tenna de urus selesai urusakku iya, makkada malaika talo koro makkutana. Iyo, poko makkada menuru iya, idi na matu le palu-palu itu makkada betta tu iya tu lipassu pendapat, na de kanappu. Itu kan makkero. Jaji iya tu ampa iya tuli lari lokko maro, makkada ko naparessa matu malaika lo poda makkada mana robutane, pak dia makkada. Selesai urusakku. Pada idi ko mangantara kopi ki, ko nanasuangeng te kopi, makkada, "De na macanni kopi, munasa pake buah kopi lo moceri aja na iya. Kuantara mi atu iya." Iya makotomi tu ko maccarama ka, Pak. Madari tu makkada te, maje na kapaccarama de gada le, na tuli pendapat ulama, pendapat ulama. Makko memang apa mate idi matu, lai tanaiki makkada macigau to apa su pendapat na de ga muappu. Ngite gare. Yo pokong katau nappai okko laptop e magguru tepo haram bidah. Masuk neraka. Sisenna tane kada kega P7 nasa desseng. Ina tiasa saluman jahula alena pusa na idi dapat cio pusa. Itu gare. Ina maka tu gampang akkatanniangetta idi. Katu gurutta Kali Sidenreng. Na de nangka nasala tu toddo'na, na manessa. Aja je ta melo kalette-lette. Di ina tu nakkeda gurutta, namo uka-ukau mi muakkatenni ko engka muakkatenniangemmu. Pa iyana tu degaga, dega pole wattang yang ngerap balau timoreng si, pole timoreng yang ngerap basila wattang. Kami tu tau makko tu. Engka si alira baru, engka si okko tu. Engka si anu baru, engka si okko tu. Wah, nappa tau pasala maneng leangnge, tau dega akkatenniang tau make tu. Tau kau-kau mi ya tu. Kau-kau mi atu pole wattang yang nge luttu silo timoreng. Pole sulili baccenne i. Apa idi akko akkatenniang atta dega. Pada iya sewe, iya ko rebba roju, rojai nataruddu urana. Itu landasan kita. Makanya di NU itu landasan. Makanya pura kena kada tawassul ki ko meloki mappammula. Bacangi pati atau panrita untuk energi itu. Energi para wali tersambung sanad. Pesanna gurutta Puang Makka ini baru-baru dia beliau menyampaikan. Pak, pole ro pondok e, mappasang itu yang wasiat beliau sama gurutta Ustaz Samsudin, saya sama beliau. Alhamdulillah, mudah-mudahan nanti ada waktunya beliau kita bisa minta apa. Insya Allah, mudah-mudahan bisa hadir itu mata. Barakka loppo tu kongkai guru. Dia adalah mursyid tarekat Khalwati Yusufi Al-Makassari. Jadi itu penting, mudah-mudahan. Jadi, insya Allah. Yang keempat, nasaba sijanna mabbicara. Matterima kasih maraja ka ko Sahibul Bait. Iya, dengan penggeraknya, dengan juga Ketua MWC NU Kecamatan Baranti. Nasaba iya agagai makkoe makanja. Kanja. Tapi isseng maneng moje ro makkana makanja. Iyami ro tau melo e pakedoi marejjing-rejjing. Iruntu. Makanya luar biasa itu. Insya Allah napabbarakka bolata Puang Allah Ta'ala. Dan inilah menjadi saksi. Aga tappagguruangeng lokko masyarakat, iyaro kasi de nisseng mangaji tu barakka lo. Aja tapappettui, insya Allah. Kami juga di NU akan doakan. Lo doangan, mudah-mudahan dimudahkan terus. Iya kongka aga-aga tabutuhkan, makkada kurangi-kurangi aga bisa dianukan. Nanti kami usahakan bagaimana bisa bagi-bagi berkah untuk, insya Allah. Iya ko koranna makurang, Pak, engka wita onna barita ro. Ko Surabaya, Surabaya ga iyaro masigi inna we koranna. Engka to je pe pangakoranna makkokkoe. Maka apa ega ninna lebbi siratu. Iya, jadi mudah-mudahan nanti insya Allah kita bisa anukan, ada Al-Quran. Kemudian mega wita yase ro tempele-tempele. Makanja tu tani cedde iyaro untuk dirapikan itu bisa, ipappada surat kabar itu lai cipi aju, nappa icetakang ko paccetak anu e, nappa ilampa tacciddi. Pada kalender e modele'na. Itu bahan ajar makanja ladde. Ya, jadi makanja ladde. Oh, poko maddekke makkoro makanja to, Pak, enenre nabaca sih. Iya, kanja. Pak, itu Quran itu lima koper, itu barakka. Makanja lalo tu kipaddekke itu ko kamar anu tu bulla mate makko teppai rita si itu. Itu penting. Itu jadi makanja rona. Engka to tu kanja na ko to magguru, yala i-download ko HP, pa engka maneng mo HP tana to. I-download yo ko HP we nappa ipessa iya ri-download MP3 ne tu Al-Qur'an e, nappa ibukka ni baca, ni pajalato MP3 na ni angkalinga kada, oh, makko api bacana i. Pa ko ramalangi mangaji tu lo pajokka MP3 na nappa lo wita, wissenni kada, oh, salai bacaku ko makko i. Apa iya tu iya, Pak, massikola ko pesantren 3 taung, dia tu wissa mangaji. Memang na temma nappa ka aruntukang. 3 taung, melo 3 taung de naruntu ka gurutta. Apa magai? Iya na melo makkeda gurutta tama baja. Engka bahasa, engka oki Arabna iya lo. Memang na makkutanang ko te oki bahasa Indonesia. Daku iya kamai suro mabbaca na, naruntuka de rissa baca. Ya to aku iya isuro lo langngori memang ya, Pak, iya ro bahasa Indonesia wattamo. Iya mi ro tuli bahasa Arab, oki Korang tuli lo langngori. Ya ku isuro ka jallo ka isuro mabbaca. Lo baca ni bahasa Indonesia na. Tuli pacconi ro kertas aja. De nisseng ka de rissa mangaji. Pak tuli makkomi ro sisenna ites paccappureng te melo ites ke pesantrena ibukkareng Akorang, lalabami matakku de bisa bacai. Aruntukanna, ai pakkalipu nakko gurutta almarhum. Pakkalipu itu. A, ba, ta, sa. Woi, pangaji ka, tuda, ka gurutta engka jo caramaku, rewa pak batu su pangaji ko. Ada satu malam itu, macaini ka pak gurutta ro nuli manona nasa. Deje kapang magguru, onro soko jo ke masigi iko mangaji. Aja murewa. Atau loko jo manre nappa rewa. Rewa kalau masigi, ino makko mani bateku me baca ne, de aje waisseng. Oh iya mero alipu, bawi satanre. Mana saka tellu nak sanawiyah, SMP he. Toli ubaca, ubaca na de ulle misseng. Massuka majjenne. Tama nak sanre okko liri terri. Terri okko lirinna masigi, saya masih ingat itu. Terri okko lirinna masigi, nappa liu, lawa bobo ni korangnge, makko nappa liu terri, makkedaka, "We, de tongeng kasi wissengngi mangaji, de tongeng utemma iye." Pa makkeda guru tenne, "De wisseng mangaji, de muassu." Makkedaka, "Mate ka." Pulo manenni te mendaftar matu, iya mani ceddi di kutuli monro ko sikolae na matoa de wassu. Terri, tapi di saat saya tidur, okko ka ro matinro, magi nengka pada iya koro lai tuntunga makkeda, "Koa bacana iya, koa bacana iya, koa bacana iya." Tasselengnga, moto'ka. Moto'ka, tappa de na mettero engka ti gurutta. Naseng, lebba e koe, kega nagangka mubaca. Lao bacani. Iyaronna, pappada iyaro, kongkai ro bacanga makkeda iya mubaca, ubaca iyaro, naseng, "We, maccani." Makkeda, "Maccani, we, alhamdulillah." Langori ya, rewa na matinro, bo, rio kuga. Padahal ini ro nak bawissa ubaca ro. Pada seddi kongka pak guru makkeda iya, dari situ saya mulai belajar makkedaka, oh, jadi iya tu korangnge, addalaringngi lokko Puang Allah Ta'ala. Saya ambil pelajaran itu. Makkeda, "Oh, engka memetto itu aga-aga nalengngi Puang Allah Ta'ala ko maladdaki mangillau." Samanna engka metto ro bimbing makkeda, "Ko bacana iya." Pura iyaro mudah-mudahkan sampai sekarang. Iya miatu ku isuro mattajawi, de wappui. Tapi iya ko makkeda, baca lalo mi, macamukka. Jadi aja tapaja magguru. Saya tidak pernah berhenti itu. Jadi itu ya ko mangaji ka apa, oh, biasa MP3 no pakai. Untuk itu mulai tajwidnya panjang pendeknya. Iyanatu ampai imangnge maderri to tu makkedaka aja na je idi imangnge talagola da to. Iya. Apa dua tellu tu to panrita, terutama ulama Syafi'i itu tidak membolehkan terlalu melagukan pada saat imam. Yopo ko isaliwenna de na marigaga. Iya ko imangngi alengngi hakna bacaanna Korang. Oh, termasuk ku lagu, wae lagu. Tapi engka to cecce ko mangaji lalo ita. Tapi iya ko ita ko Syafi'i tidak boleh di saat jadi imam. Iya, tidak boleh. Iya pokoknya saliwenna idi mani bawang. Tapi iya ko mancaji imangngi kasih hak bacaannya Al-Quran. Baca, Pak Siruntu ka sibawa ka imanna Istiqlal, tania gurutta Pak Prof Nasruddin Umar. Imam rawatibnya Istiqlal Jakarta, sibawa ka ko Sorong. Baru-baru diambil sanad hafalan di Madinah, 8 bulan. Ai de memetto, makkeda metto ka ai, iya metto ko Korang temma i tauwe, iya metto, Pak. De metto nengka natassakka bacana. De, engka metto tu, de metto namo sedding iyaro anu, ina nalemme ti hakna bacaan, kadaka luar biasa. Jadi itu ko barakka ko rapa, insya Allah dimudahkan itu. Apa iya tu pangaji riolo, ra maneng, sa maneng, ha maneng, dega ada de mega ya sama kada, ha, ho, degaga, makkeda maneng mi ha. Makkeda ha lompo, ha kerre, ha. Jadi ko na guru ni, insyaallah tagguru matteru. Aja tamangingi, Pak, aja tamangingi. Engka tu ujianna mangaji, engka ujianna. De tu pasti la yuji. Insyaallah, Pak Galuh, Pak Dar, ngajiki, mancaji sabbi matu, iye. Mancaji sabbi dan insyaallah menjadi syafaat. Mudah-mudahan dimudahkan oleh Allah. Saya kira iya upangolongengi dan saya diminta untuk sekaligus meresmikan. Iya, meresmikan untuk Taman Pendidikan Al-Quran, apa ji rasenna? Nahdlatul Ummah. Cedde pi nakkeda Nahdlatul Ulama, tapi Nahdlatul Ummah, kebangkitan umat. Jadi, insyaallah, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, ini sehingga menjadi kebangkitan umat di Tonrong Rijang ini. Insyaallah, mudah-mudahan nanti bisa dianukan untuk papannya juga, dibikinkan papan di rumahnya, di depan. Insyaallah, iya. Jadi, kita takkibuarengngi papang anu, bisa dianukan dari MWC. Iya, insyaallah. Jadi, ada koin NU itu bisa dipakai untuk itu. Iya, insyaallah. Iya, untuk papan anunya. Jadi, ketu barakkana. Mudah-mudahan, saya doakan dan insyaallah mudah-mudahan ke depan kita bisa bersilaturahmi. Engka to mato tunang kebetulan undangi masuk ke pondok, bisa adakan zikir di sana dengan apa. Iya, macawe mo pesantren ko. Iya bami to la mappasila sullo koro dapi ni. Ko mianrelli. Iya, insyaallah. Mudah-mudahan nanti bisa kita silaturahmi sama-sama. Iya, saya kira ini yang sempat saya sampaikan dengan ucapan Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habibullah. Assalamu alaika ya Abu Bakar. Assalamu alaika ya Auliya Allah. Ya Anu, ya Anu, ya Autad, ya Gaus, ya, ya. Dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim, Taman Pendidikan Al-Quran Nahdlatul Ummah, saya nyatakan dibuka, di-launching secara resmi pada malam hari ini, bertepatan dengan tanggal 20 Juni 2023, bertepatan dengan 2 Zulhijjah 1444 Hijriah. Saya nyatakan dibuka dengan resmi. Bibarakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin, amin, ya rabbal alamin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi.